أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم أهل تبليغ الأمانة لاجتناب الخيانة. tawle kol tun ko mon ngal kon don misni mal ton kon don bu nyaalo momo dawda ne kon don nal tolla al halmel ko dengue bi sibitola memo karoti le mon ani luluti memo shawali wala men karoti hijralo sanjuli ken kemen tannan be ka ni karoti le mon nin konon to fe memo tuni karoti 2019 kon don dilo ko lan bi kana continue na wala da samanola wala la min kana tungun koto lokun natlan fikiya bundati ko be ba kalma nyamin na fikiya kitabo min bakaran kan wala mo risalat ibn abi jail al-qayrawani mbala bunda min to wala mo ansha fikul muamalat lokun tambila ngabunda min bang wala mo babul aqdiya kidiyol bunda bi insha Allah mbe dunal dingirato même fa la dingira kumaru do fananti wala mo ketala bundati ketla mo dino la bunda balati bla kumma ba ko anata nyamin kila hadithul do sallallahu alaihi wasallam barkonga ala fonko fulo min bere ko di kitabo nyi ngare ko di kitab kashedo bal nyafula aga memory ban na nyaga me wonna nyaga kashedo no bal nga wosi amin ke wolto hanibi wo wosi kilo me continue la wala mo nyinde ko nyin kitabo nyinde bakarandir wala ala bara manke nyinde ko men ko e be nyinge lo ton kawde pour yake le ke tala rawndi mandunya mo mama pour yelo akan wala karandir lawla mati kadu ko gon nen anake lalum anano lalum ndel manke nyina ala espadu wala ano lalde milialon ko ila takasuso beloro wala kan wala mo faraidol di kedla kenyat bal kitabti min safe don ndelaga wala fasarni maninga kala nin kedla ko min bulu sula be buli ya kata molula milalon ko kedla lo kedla nin kila ko sallallahu alaihi wasallam hadithu ako inna allaha lam yuwakkilu qismata mawarithikum ila malakin muqarrabin wala ila nabiyyin mursalin ولكن تولى قسمتها بنفسه فقسمها فبين قسمة بأبين قسمة لا وصية لوارث كلا صلى الله عليه وسلم أكو على من سبا من سكالان كيو أما الله كي ولتلا دي ملايكة لمن بشجرة على لا أما فو ملايكة ولي كي ولتلا جون تيم حرمة تيم أما كي ولتلا دي النبي مولا من كلا ريا موتي إذن النبي مولا لا تايتلو نيانيا أما تويبول bari ataki ala ko kila fon e kila ko sallallahu alaihi wasallam ala fon le bishi da kedala walakin tawalla qismata bi nafsihi ala fon le bishi da kedala la ayatala kila ko ayatala talal tiblanki na maruno abiyana qisma talaro be lanki na maruna ako bare ay milla ko ko la warithata la wasiyata li warithin momin minyande kedala e baga woshi waya kila sallallahu alaihi wasallam ay mol sukundi kedla londo nyinola ako kedla londo dino londo ala 30 mo mata nda kumata ala tamo londo folo fananti mi yalla ko ala ba bondi la mol kon mol be nyinala ko kila ko sallallahu alaihi wasallam ta'allamu al-fara'ida wa 'allimuha an-nas fa inni mur'un maqbud wa inna al-'ilma sayuqbad wa tadhharu al-fitanu hatta yakhtalifu ithnani min fi al-faridati fala yajiduna man yafsil bainahuma akwal ketla londo nyinin ale mol karanda la fanan ako karunde kila mo molde mialan ko ala ben ni mutal sallallahu alaihi wasallam amedan ko nyawnya ala kayne ko innaka mayyitun wa innahum mayyitun inna be faale inna be tarasul wa ma ja'alna li basharin min qablika al khuld afa ay mitta fa humul khalidun wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqbaykum wa be kayden ko kila sallallahu alaihi wasallam lundola be nan tata jam kila go ndamo mo ne miya nga be falal bandal be ketla kunali wato ngashamba kila lundol ndaba man tata jawara ala lundo nyino ko lundo be bol nyama
ka londo ñinen karre ka kijang imaje mo fon la londo be filita ne ko kare ñin no bakele e ñi mosoro ñin koytama bulandiro ñin koytama fogo koytama ni wo faata wakatu wolto bala mol ma londo ñina bulo afana ma monu rusen dakam kila goy wa innal ilma sayuqbad adu londo fana be mutallale londo be ta abe mutallal ala babon la mol kon ko hadisa do kila ko nyamin akama fa londo kam do ñina intizam min sudur ka fi sudur ka bu wafu shisol ko na manke wala kanyina londo hanide lon lalla kafa wota de hadil fitanu kila ko jarabo fitno mina lankina manade silabe kala manade fo jahilo la shalto lamba fo ni luwati lo lamba ma kolto ketla gal luwal lamba mbagal nyaadi lamba bar fitno minade hatta yaxtalifu isnani fo mo fuleta ñoo wali kelo fil faride kel fala jidani man yafsil baynahuma ite mo sallallahu men ba ko bole ñoto saaje mo fule ñoto ala kela moto ko mo ko endange kila go sallallahu alaihi wasallam ko ta'allamul fara'ida fa innaha akwal londol ñin farlo kedla lono ñin fa inna min dinikum kedla ñin famu alla londol alla dinol mo de amange ko min go adol mo de amange ko min naben dammal muslimol salon ko min ko ketala mun na dinol nimmol mo faala don ala la kewtala no ala faale ñam ala hatala ñam wa ya nisful alimi kila ko adlimo londo talante moti wa ya awwal alimu yunsa min ummati wa yunsa adlimo londo folo de mi yalla ngoy ba buusi lam mantol kono molbe ñina la fanan kila ko to kedla londo adlimo londo folo aya fa ko ki sallallahu alaihi wasallam da kila ko ali kewtala al haqul fara'ida bi ahliha ali kewla kandi e mario la min nyanda men sodla aliya adila fardolu min nada kulubata alquran na soto ala kulubata ay min to fa nyanda dila nyanda di aliya odila kila ko sallallahu alaihi wasallam say wama baqiya fali awla rajulin dhakarin wama baqiya fali awla rajulin dhakarin nin to min daje kew min hawla mata min sudiyata furiola walta mod wala mu ta'asibot wala mu to talati kila ko na kewta la wanyam kila bange ko sallallahu alaihi wasallam ko keda la fanan sha hakilotu ibe kewta la nyam kila diamu do fana ko man qata mirasan faradahu Allah qata Allah mirasahu min aljanna ni mo la kew kundu ale min farre andi ale niyo di mola idia niyo kundu ale be fana niyo do kundu aljanna inshallah be fo la place do aljanna fo bi da duna je fo duna je ni kundu shede mina fo la imma ida min be kewta la gamba walla ida fa kam fa nyawnya idi mi yawulu ale ya moro kuto nyawnyen ding o bugat ne ay fo kelade ale ala ya mar soso nyim bari ala tema je lagide ba wala bayta fa ko ha alina kewta la al man fata al kana sanji atla je din dad ani o buga keno ade gele nyum muso nyim fana imaje sharion wala ni kam fa ko ha be shashari mbara nyum muso bula sharion buga konti ko ya bula ne han ni fata do ka kewdi ala le ka de lafta hako wala nakata wala kila ko ketala di hakloto birin ale ketla kumo be ay kewbe la alquran kono ay bandi bila ay bandi ko milla dan ako ayo kunnatul ako tilka hududullah ako nyina mu alal nani din fala taqra wal kana sudi agila fala wala fala ta duha wa man yuti illa wa rasulahu yudkhiluhu wal karanyado nudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al khalidina fiha wa huwa akrabul ay wa dan ako nimmo mi alal yamaro badana la kila dron nyimo alal nani da aya fote nyame nimmo mo alal nani kila yamaro bado yaga nyamato mbedun de arjanna wala alaba maro dun de arjanna adana ko ndina ko man yasillahu wa rasulahu nudkhiluhu wala yudkhiluhu naran alama maro dun ni ala mo alal yamaro soso yeke wotla tala nyam amanda nyamin alama fo nyamin kila ma fo nyamin ala ko be maro dun de jahannama ka fo ko min ko ambel wati lolto wodo di musol ni dinkol be ka nyam be mu 50-50 dati ni de alma mo bula tala la fo mo kara ngam karan wala mo ndi zakari mislu hadul unsayen ni usa ye bula kara tala afo nyama afo ni bula tala afo nyama e kana ko dango do fitno da fa do ngani ala le fitno da fa ra no wala mo fitno da fa ra on te mislu hadul unsayen li zakari ala kana ke o fa nan tu nyobul je nyama mo be den ni minna e ko ha ni ngatla kabilo mina jengena aliatu je mo dandan ke profitala dol hako bije wobe mu akamada de mo dol hako nakari nyimbe ala be nyimbe kidio gel nyimbe dun ayo ko dole ma e o tadi do ko kongol nin e susundulo ko la londo nyino anin silandilo ko la kewdo mola o ko la ngana kondine ko babu fonto kitabu dio ko babu bundangi fil faraidi abak maleke lalla farro wala yarith
mo buga kewo soto minar rijali kewol kono illa asharatun fo motan nyaade tan ni motan ni ajir wandi kila awti mi ka yon wandi motan ani lulu al ibuni dinko mode fano la adinko man ke so dal na fulo o buga ke wobunil ibuni anin dinko ni adago dinko tije o in safal hanno jira nyawnya nin dingo tije dingo biya ka ketal ni wo fananti je no di mamaru fo janni ne hani mode den adama tema ni adama balure na fara mode den ina tema hani adono mama million be ina tema e ba ketal madam wolti man to je be fata nyaal e cha ketal no wo in safala hadni wo jide nyawna wal ab fafa nga ke osodol go adi wona na fulo to fo faala na di wona na fulo do nyawnyen ni fani obije faala na fulo do nyawnyen ni wulude on yobije wal jaddu mama ke o fana gaddi nafulo ke dala fala na di wala ke nafulo ke amma mari wala nafulo ke dala ni adra ko adi ke woni mantra je wala fure fama noti je sila mama ke o so lil abbi bar mama ke o mimbe bala ay fala karon lil ab mama ke o mimbe fala karon mama ke o mimbe bala karon wala di je mama muso mimbe bala karon ka so de mama ke o mimbe bala karon dadi je wa in ba'uda anni wa fana jafara nyawnya o mama nasko dole kafle wa ina ala hanni wacce kada nyawnya wa korda nyawnya ndin mama wa fana mama a shiga da nyawnya jamfara nyawnya ndin bo ake kaida wal akh baadi fana ngake wasoto de baadi wa bila ko baadi don sa mona mo faamu la je maje muqaddimatu wala je akoy ko mutlaqan kenya benya sa baadi no mutlaqan wala mo indi bakilin fakilin namba wala fana ngake wasoto bakilin bakilin aka kew soto way bunil akh anim baadi wudimu baadi wudimu baadi njuma baadi mi nadi na bakilin fakilin wala fakilin bar baadi mi nadi na bakilin na wadimu baka kew soto eno nyoke dane man tare no tema baadi mi nadi de bakilin fakilin adimu ke akela kew soto no na ke dala do tiji baadi mi nadi da fakilin adimu akela kew soto ninke bar baadi mi nadi da badam manla atake ke osod no baradin o bugel ke osod no wa in ba'uda anni o jamfata nyawnya da men maje wala mo baake en faaki non faaki wonde bar baaki dem ko da wato dum badim ma wadati yam wala am fanni fanan ga ke osod de fanni juma fanni mi yanan ko anifa ma den da baakilin faakilin wala faakilin bar fanni mi yanan ko anifa ma den da balela ke dala bande ina tema bobunil ammi anin fanni dimu wa in bawda hanno jam fana nyawnya fa no mi yan ko ni fa de baklin wala fakilin hanno wa fana jam fana nyawnya wa zawju ke muso min fa akema wa fana ke wasotale ala ke ala muso ko do da nyawnya ni fembata bulgel ay dol to fuje wal gata to asibo wala to tati ba dol bije wal gata furudu wala farudo da do nyawnya ni ko farudo wal mi adu nyawnya to bije ni bole ba tumo dol to tala fana ni ko shiano farda talati tumo farda to talade tumo da ka fole ba tumo da ni o fana ka shafarda tala font wa mawla ni'amati anin nemo bisla kewo wala mo moya la jom kew jom muso ya for yandi e jom muso mi ya for yandi e telma ake talade telma ko bisla wala yarisi mo buka kewta min nisai musol kono ghairu sabu fo muso worwula miliyaji wonni wal gasha mustang albint furode muso ko di muso bintu sulim fure men fata den ay di muso mentu di muskile no mo di muso jurmo no bang wal ga fon ke so do fure le na fulo do adu ara nyanya wo bendil ibuni anin dinke o di muso ni ara go di muso ninke da do tiye dinke o di muso fana wo fana ni o bi jede wol na fana ga ke so do le adin na fulo to adin ke la fata ba di muso la fata wal jaddati mama muso fana ga ke so do le mama muso wal jaddati mama muso fana ga kewo sotale fa karola bang na karol bara kamina fule nyato mimbe na karola wala ni okole ata kata mimbe fa karola kitabo ko na be ko nda wal ukht bari muso fana ga ni sotale bari muso mi ina da bakilin fakilin wala fakilin wala bakilin wa zawjati anin muso kewo min fa den ala muso o fana ga kewo sotale wa mawlati nematin anin nemo be sila muso ye
ay momin foroya fa momin foroyandi akol keta bara ke min foroyandi wa di min forana abugol dolol keta no fa mirasu zawji shay milga niyo soto kewta bila wol foye shay mara nam ketla shawn kewta le musola fat shay bolle kewta la kan agoy fa mirasu zawji musola kewo min zawjati ay safura kewo kewo min zawjati ala musoto muso fa e bolle kewta la kewo nyande nyina so mona so laje idalam yaturu wala dan ni adago muso nyim min fata ten ni men belar ni muso min fata amandin to wala da ibuni amandin na dinto din tabulu dine din tabulu a min so da nyin kela wala min so da kedola a so da halalo ban wala a so da fiyala badim mu melta muso nyim bulu wotu mo le kewbe mo so da annis na fulo tan dem din tabulu dinna din tabulu a so da kewnyal ban a so da kewnyin tanolla a so da futwol le ban a so da fiyal le ban ni adala ko dimbe muso nyim bulle nis na fulo tan dem te din tabulu na fulo tan dem kewɓol tala walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakun lahunna waladun ala ko ni muso allah musol fata ila nafulo tan ndemol ma altati ni ata ko muso ñilma dintu fa in kana lahunna waladun falakum rubu mimma tarakna min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn wala yusina biha aw dayn ni atala ko dimbe bulu fanan wala dina dimbe bulu a so de tella ban wala so de kedo le ban a so de fiyala ban a so de halal le ban wala shala na fulo robo si blanan nyal mu ede kewta fa in tarakati waladan banni ato ko muso nye di muso tole aw walada ibnin wala dinna din soto minhu ay din min soto kewni la bang aw min ghairihi wala soto kewta nol falahu rubo sina na fulo si blanan nyaw wala mu kewta na fulo si blanan nyaw sha wala mu kewta comme da kewla anyanda min soto dala muso na fulo do nyin ku fulo do dinde muso bulu dinna din tabul wala man ne ko mo dimu anin dimu wala man ne kew bale ala na fulo tan de muso tol ya samba rubo banin dimu babu dimu ba nin din tabulu nisfo muso bulu nin dimu dum babu le rubo kew wota resu hiya muso fanan ka kew so do minu kewla na fulo do san kewla fata e bolle kewta la kan musu gilena babulu ban wala musu jamala babulu wala kam min so da je arrubo na fulo si la nani jam muso nyile bol tala wala muskino nyim bol tala wadi juma illam yakun waladun ni adro ko dimmantal lahu kewbul kew nyim man din soto wala di ibnu mamar fanda dinna din tabulu mamarin tabulu ay min soto muso nyin na bang wala muso asodo musdo wala bar kewta de wata mu halalu dam man di dangado boga fa ke da fa tabulu aga bama wala ke da shedan wala dial fayin kana wala dun ni adala ko dimotata lahu furo nyim bulu nyin dinki to dum kew nyim bulu nyim furo men fatata nyin kew aw wala ibnu wala dinna dim babulu le mamarin babulu minha ay diw nyin so nyim musol la bang anem mo fudu sayin aw men gayri wala so do musdol la no an wala fudu banta sayin nyim wala fata nyal anen nyim musdol ba fudu bara man hanna raman din sotol fala hasumunu wala sayin birin dim be furo bul don na fulo sidla senjala muso tati muskini wo muso jama babu muso nani wo e bebe den na wal nin kilin namu adolta mod ni jamal babulu ak ebe den na wala sumuno nya nara dingo ba fure bulu wala dinna dim babul nin din ta fure bulu wotumo robo na vulo shibla nani jaw muskili wo muso jama sila woto koy wa mirasul ummi nala ke min ibniha adin kewto wala di muso hannyata de muso le mo abe mon ke kilo daga min ke da bedo sharon kitab dibe foye kuma kilena to no na muso adi wala fara muso di wala fara don shay akira din kit adi muso de wa ya wala di muslim bar muso nyi adi wala fata na la kyo adi mutu athul shibla sabanya killen fulla saba sawanya na ta mo walati wala ke da la foye nyi be nyi nga folo nyi min fata mulle biya yelo e waru o fana na fana suluso ta wati male illam yakun walad illam yatruku waladan ni ara wala nyin dium min fara ten din kelan ba wala din musulam bang aman dintu wala da ibni aman dinna dintu awsneni wala mam mo fulatu min ikhwati badi wonto ma kan wani den da nyaaw nyanni ani den da bagilin fakki wala ni den da bagilin fakki na wani den bagilin fasaida fa min shiyatun ala ku fa illam yakun lahu waladu wa warithahu abawahu fal ummi thuluth
ako nin fure ñinde dimmantara bulu fure min fata ten dinta bulu de bara bama na fama walla ñanta a ketala fali ummihi thuluth sila namunta musibla sabañot sila eɗi aba a famatam wala muyndi solusi fulo min to min to je fa imaje nata kita fardo di fatam to talati fali ummihi thuluth ala wol nalta to min to je sa wala mu fatam falta moti banyaata ko dingo be nabul muso nyim bulule wala dina dimbabul wala ato dum barinke babul adula furenyin dingo muso nyin dingo adingel mbadi muso wala badul babul mi mo fula si ata woto don sa nabuga fuluso soto no naga mun soto wala mun sudus ala ko men kana lahu waladun aw ikhwatun fali ummihi sudus sa nabe bola fuluso to abida sudus wolto nin diwol babulu diwol woli ni obi jele ban nim badi wol babulu nim badi wol fula si don sa nabo fuluso to ayda sudus to faay to beta badi wol ngi kafri ma fende burje mo buga ke mo keta afama biji badi wol buga ke wosoto afama biji badi wol buga ke wosoto ni afama biji sa len fama mi beto tala badi wol ni ba mani ya nyorindi walla ba to inan nit ya nyorinde ka bo sul soto kada sudu soto ka fari nyama del man soto illa fi faridatin fo kete la fulo do kilon to kete la fula do kilon to fi zawjati audio fulo pour jana ben sawa wal musliman tabon muslo ko del man famu wala dal famu nyimmal ya rabbi ya rabbana habil kullu banka alma be jarana to be timaka kala ko timma nyimmal wa ma dhalika lillahi bi azizin inna dhalika lil yasir allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam audio fulanyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tabulikum kal kon be kana kontina kitabu fasara risala ibn abi jal qayrawani ala babu fil farida ketla bunda bo bunda min to wala mo bala kewde adimoto ago nimba ni atrako wa mirathul ummi nala kew min ibniha adin kewto wala dimuso athulusu na bulo shibla sabanya akolata wadi juma illam yatruku wala dan ni atrako de dimunin amandin soto aw wala ibni wala mandin nadin soto aw isneni wala mammo fula soto min ikhwati badun to makanu anin waliden da nyawnyandin fasayida fa min siyata wati ko min ngafo nyamin alquran ko atodo fa illam yakul lahu waladu wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth ni atrako nyim fulo nyin din tabulu abari nago dingo wala mo dingo fanan dingo wol be da bolo kono no tije cha ulula fulo le ake dalon ako fal ummihi thuluth barako ajanabo fala ko wali abawayhi li kulli wahid minhum as-sudus wali wahid kulli wahid minhum as-sudus mimma tarak in kana lahu waladun awulula fulo mo kilo ni bebe sudus wolta sibla woro nyaw ni adrako dingo babulu ako banin din tabulu sain sibla woro amange be den sibla woro nyaw yibebe sibla woro nyaw tala sibla woro nanga mo jellati nyimbol dal nyim fana bol wala tala nafulo ko nyinto ni nafulo ko ni adla sibla woro jabe ni taw woro mo ni do da sta tala amange be den da sta ni do da sta tala ni do da sta tala ji fal kulli wahid minhuma sudus sibla woro bor mo dingo babulu fo nyimbolle denna di babulle barsha nin din tabulu ulla fulo ba kedal don samuna be kala sam fulula musoe fulsota ba to sulzeno min taje fayota wod ma da badun fran tabulu bisala nin badun le bije dum sai din tabulu de bara badun le mo fula sile fure nyin agara musu da agara kedi a badun le mo fula sile sai muna be kala wala mo inde ko babe bol nan solution ayda solution to sibla woro nyaw sai a muru ala la siloto comme ni ndiwul ba wulol kaza madame ade muru woto bar baadul man faal muru nino ala la siloto solution ko to dano to sambiru wo gedol no sam fa to ma leta ako illa fi faridatin fokke la fuloto ke la nyaadi ni nyaadi ako ko fi zawjatin muso la ko wala mo inde ke o fata aya musu tuje wa abawayni anin anana fa ke o fata aya musotu ala musotu yala musobe balurin ani anana fa yalon sha fende din dabulu ala muso nyanda jelle soto rubu wal sotla ala muso nyanda rubu wal sotla sha din dabulu ko take ananya nyanda jelle sotla sulusul sotla fama tota sele bo menekala fali zawjati abala muso rubu na fulo sibla nani nyaw wala motati
woli ummi abena sulusu na ma fenshi la sabanya baqiya min to taje fenshi la sabanya min to taje ma fen baqiya min to taje sai lil ummi to min to taje nata lil abi fata la mot san to min to taje no fata la mot so ni ko ibo to la nyandi ni wala bo to la feata e bo la su la nan no jolo la nan no muso ala kilon ci gaje ba ta mo robot afenda sabal to taje sabo ni ko ba fa na be sul sol dal o fa ne kilon ci ko fulo min to taje faati bon wo fi zawjin anin muso fa fa aya ke tuje wa ba wayni anana na fa iman din soto de dina din tebulu bar mu kewni muso ni ya ke la tuje anana na fa wo fa nga nyammi fali zawji kewo bal mu kumandira la man taje annis na fulo tan de mo kewtati wal ummi na sulus na fulo shi la sabanyan sulus ma tew shi la sabanyan baqiya min to taje wa ma fa min baqiya min taje lil abi walam fatat wo bo jole la ya la woro killem fulla sabana ni dul woro ni ala woro no woro tan de mom jelati saba kewo sabo ci ko jelatu je saba sabo ni ma jella mala sulsoti wala mo kirim na o ci ko fulo min taje sulseno fa o ci ko wala ha barabe bayen na fi ghairi hadha nyintan fi dhakari dalika nyintan sulus na fulo si la sabanya wala min batati na fulo kun si la sabanya wala batati illa ma fo ngani mil be fo ne na mango illa ma fo naqasaha al awlu gido min naqasi naqasaha al awlu gido min naqasi awlo ka kenya minna wala moye mo mil be ndanyen kun na jam ni yatla go mo nyin do mo ni fodi nyin do fo ngori e bete ta sodno je e ka jolo lala kafu e ka ga worol do mo jolo lala kafu akara fo worwula akara sey akara ko akara tang ket lala yalo aka geno tannim fuloto jolo la katano tannin nani akatano tannin woro tannin fuloto jolo la aga muannin nano lo jolo la katano muannin worowla o kake wadam manade akam la nyin lula sabo awlo kake wolto modolo awlo si ni jolo la mi nyande kala worot e niaji ba nyi woro nyi ita kunno le e ka ke no worowlati e ka te no akata se e ka te no akata no kono e ka te no akata no fotan wala nyin jolo la mu tannin fulalde milbe je minni mi je to kunna je e ka te no ata tannin nani e ka te no ata tannin woro nyin jolo la mu muannin nani de milni bi je to kunnol je e ka te no akata fotanni e muannin worowla ala bu awlo na sharion kon e ka fo akata se na umar jamano radiyallahu ta'ala anhu se na umar jamano mo fata aya muso la fata aya ke tuje aya bari musufula tuje baglen musufula adu baglen musufulo fana nin dinde mo baglen muso nyilu e ka solution walta niat la sabati fulo wal ka walta muso ke o fana ga nis volta tandemo sila wo nyande tal la worot ne jolo la killem fulla sabana ni lulu worot tandemo mu jellati saba ni ke o sabataje awda je jel saba imaje solution man timmade adu worol solution nyande kala nani lati ala solution gilo mo fulalde solution do fana fula ala solution mo nani lati ada ako wala sha ni ngala folo man nga foko bar mu fulo folo e tata bang ni wole tata wole nan ne taje sanjele to je fula an adu kewta nyande kala sabal jolo la man timmon e shena mo sabul mo la ko nan ma ko mala ko jomo felande mala bella la nyaadi le kono yalla ya gibe ga ando no abbasi ka ko hani akisa worwulati la worwula nyola jeba worwula ni nga ka worwulati nga ko nyama silang ngo woro la silo ko folo ko la silo woro da ide la sabo bonde je ni sifo keo ki sabato jelo do je nani worwulo ni at ni sababo ni nan ngam wala fana mo ni do fana na suluje yo ma suluje no timma ajiko awulo na shay wol kam mentala ya dun adun da sariya kono
abbas fola siata dole Zaid bunu haris e jeeɗi ɓuri sabili to fo dole to kotene fo melte woto dole senali to fo ka fo wolle sawraro kala muhimu e ɓeɓe jeeɗo ɓe kammenta kuwala sa wol ɓe kammenta kuwala yafo nama abdoulahi bun abbas de wala fonkoto taransilo ɗo boko son awlu kuwala wala boka ɓayino ketla kono illa ma fof wode naka sahal awlu jiiɗo e min nakasi jiiɗo e min nakasi ako misal fe wo jiiɗoɓe kene ñamini ka ba nakasi ka ɓonndi sulsoto muso mi yanon kon a dimu fatan dimu ñin di musole mu aya ketuje aya natuje aya baari mu sotuje baari mu sotuje aya natuje a kemu ñandal sulso ɗum nisfol dal baal ndinda ɓuno ana ñanda sulsol tala bawo fana ndinda ɓuno baari muso ñanda nisfol tala baari muso fana tama nisfolde sa ni nga la baari muso ni nga ko worote nin baari muso nisfuta saba kewo fana nga nisfulata saba ba naali na be fola ko adu na ñanda fana ñanda mona tala sulso sa ma mona kel mo ñi woro ñi mbe mona kel ba ko ñi iba jolo lala fayda fo sey o ñi nisfol ala adu woro la mu lasiloto woro la tan adu no talande mum jelel saba kewo saba bonni ye ala talande mo do fana mu jelel saba mu adu no bar mu so saba bonni ye jelel to je fula ala woro la sulso mo fulalde sulso ma ya fana fula soto sa kamre ba la fala ma ñi ngodo la fa woro ñin e woro la ñin do ma ja tara sey ala fala sey ala sulso ga ta adu no jolo la woro ka la fa no woro la aka la fa no sey aka la fa kono aka la fa fota illa yakuna waladun wor buka ke defani adal ko dintata li majidi furebulu ni mu dimbe furebulu to mo nabuga sulso soto aw walad ibni walad dinna dimbabulu aw isnani walla mo fula min ikhwati baadi wol to ma kana ani wol mo fula fulani ñu mo fula den ñawña hannata nam mo wulu anami wulu mara ani den ñawña ñamala mo wol kaatu na nabuga sudu sosoto sudu sosoto agara sudu sa ni wobe fure bulu sa fure ñu fure ñi kala musudi bang akere kedi bang muso ñin diwu mem faata akere musudi akere kedi bang sa sen nin dimbo bulu wala nim na dimba wala baadi wol ba mi mo fula si sabe bola jiaba bola sudu sola be namin tol fala ha sudu si la woro ñala be naaye hineyi o tembot sa na fana na kewban ke fudu kew kam min soto ayo foy fudu muso kam min soto aya foy ba gulu ba kam min soto aya foy wa mirasul ab kadu ñil mum wala dem fam wala na fudu dar ñal ñal fembo bulu jël mo la na fudu dar ñal ñal ala muso e baga fa fende bulu jël adu mol go ke shande moy fa do ali fi ala muso ma baare musol ni baaren kewlu comme ngo ha ngoto mala na fulo wala do mal na fulo monde ale muso bay kodda kono ale asegena won ninki wotla fenete dal tel bulje ale betata 0 point la de total al ñin ale baadul mi kibiri kan dela na wulu ndana bagin fag asegeno de fen shot la muso ñin do moda fon lay de fen shot la asegeno muso na di wol ta ci la de fe rol da ale o bondi wo kodda kono ale o bondi wo na fulo kono kadel baadi wona fona mat o masi mo balde jado mo moy wa mirasul abi faran kewo min waladihi adiŋol fa shan diŋ ñim min fata den afama din kewlam ban walla din muslim kulo ga kewol fo bara manke comme ngawe den wala shan fa adin kewol fata ban adin musol fata ban e jan fara ni ala fata man biye furenye abama tije atodon din tabulu hanna da badul babul wal mo man kum ma ko tage fa nyala badul man kum ma fa nyala bara ba mala tije dinta bulu fanan afara ana fama hannin badun babul mun ga aga mun ke warsal mala faga nafulo tala kullahu be dimu ga fara nafulo ba nyam faga nafulo diwon fara nafulo be ala ko abaukum wa abunaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa faridatan min allah akum fa wal diwon nim fa ala ko almal ma nafa wata juwati wol be mushi fa kilon bant be ci ñol nafulo be keda ya be ba woyu furado bari ka farra yaro kel del lahu fayen de ga niolol ne je farro la karola
maari waladi dinko feŋa zakari dinkeo aw waladi ibuni walla dinkeo dinke sudusu nafulo silla woro jam sa nin dinkeo babulu de fureñin bulu walla dinkeo ɓe fureñin bulle e kam min di faala jeego wonamo sudusote kada ala ko woli aba wayhi li kulli wahidi minhuma sudus wati juma min matarake in kana lahu waladun ako fureñi a wulula fulu a bama na fama iɓeñinde sudusol sodla ni adra ko ɗimo ɓe fureñin bulu nin dim bawol sa fafananta suduso hannata ɗan mana ɓiye bati jeeɗe fa in lam yakun waladu ba nin dimmantala lahu fureñin bulu wala walade ibunin dinna dimmantala bulu faalañin diwum min fata ten dinta bulu dinta bulu forida sudus iɓe sudusola folo farayala folo ɗiɗi abbi fayde e faala suduso ɗiyala folo ka ko womuta ayo soto farrola karolla sa ɗu ay ta sibi roɓata numti niti ɗo tije ɗon sayna ɓeeta ayen ɗo niaja alala fo ko akal nafulo ɓeetale womin da ka ɗota farrol karola ka ɗota ta sibol ka total akkilinama ɓeete ay farre yata ay ta sibi ala wa utiyaman niata moɗol ɓa feeje ye moolu so sharika hu min yala kafu ñuya min ali sihami ni ɗin jolto sihamahu e niyolula masalan fe nani nala ɓiƴe ata ɓiƴe anin na yala na kafu ñuyal say sa o ɓala sulusol tala ɓal ndintabol o ɓala sulusol date toma ɓeeta ay ɗota kaɓi fongol tota sa ɓe gada tota roto fayde ɗo walla ni ada ko dimmusol natata fanin dimmusol ɓiƴe fure alayen ndimu min fata o way dimmusu kinin soto o dimmuso anu waɗan manna ɓiƴe san minen ye suduso ɗi faala a yomuta e ga to ko nafulo fellare amanga o dimmuso ɓo ñinɗo nafulo ɓe sambala san ban dimmuso te kilimu tama talantemo nisifol nafulo ñinno nisifo ɓan misal ni atla silla wooro yoko fayila sudusota dimmuso turaje e ga ko itamu sabalde ay sabota san jeletaje fulaɓe laari jeeɗ wala mo faala tewtala moote ema je ɓe kañum e ɓenita talande nisfu e ɓe talande mbaɗa fa ita fo no lo ñama nisfu de ɓa folaten ne faɓe suɗusole taala folo wala mala farrote ɗimo fanen dimmuso fanala suɗɗuyata no nisfo ta wala mala farrote tomin tota je sa yo ñagoɗo jiiɓe jumala ñanda ñinta a falatamo falli oma bakkiya falli adina rajulin dakari kila ko min tomin tota je sa kewo min suɗiyade e beeti kewo min to suɗiyade furelammol beeti walata moota okola yacikaya ɗum faɓol summa kana lahu ma kola fonatata faye nin nitiyoɗe niyotaje comme ga ɓaɗata ɗum ndimmuso to fota ñaminna bakkiya min tuta je min womin rasul waladi o fananta banda koɗi fa fananta banda sa ndinke wala kewo azzakar kewo womin rasul o ɗin wala kewo azzakar ɗin kewo jami won maali nafulo ɓe a bamala fata ɓa famala fata fana bamala mba famala mba nafulo ɓe naf ata ɗammana ɓiye in galanata kede wahdahu aɗammana ɓiye aw yakujoma walla fewo muta bakiya min tuta je baɗa siyami man moniyo koma mahu min mbafe min zawjatin kewo musoto misal wana bama ɗammana ɓiye sa bama ñandamono sodla sumuno a bama sumuno ta sati tomin to jadelta mode wo aba wayni anin nanin fa natata ko ɗinki oñi anin nanin fa la ɓiƴe ata nala fata walla fa mala fata bara fana nana fama ɓiƴele sa ñin ɗo ala suɗu sosa ñin ɗo fana suɗu sosa ta si lawor si ni atala si lawor ñin ɗo faya kilmuta baya kilmuta fale kulle wahide min huma suɗus e ɓeesu nano min toje sate ota aw jaddin walla mamo aw jaddatin walla mamo ke walla mamo muso wo ibuni dinkewo mamarin bi manzilatul ibuni aɓe dinkewo la place wol ton nin dinkewo tije don a diŋo ñing woke ate kafe on ventano dinkewo di mamarin fana ko keten aka momo balino mamarin ka balinole yala nin dinkewo bije baɗiŋo nimmo i baɗiŋo fata i koto ma hannanaɗe nde ɓakilen fa kilin nayi dinke kilin soto no ni mantere yala nafulo ɗo woni ye sot hani ɓuure amantere yala nafulo ɗo ile koto ma min fata aɗu dinki o ɓa bulle han dinke kinin fen fen mantede naale o dinki o fana fata ñaala ɓaɗo fana dinke kin dula lay mamari o
wo fana ya tuna le ite no fen so le bagil no ko kaji mari di wol na de makama ko bagil fagil ni men fata tan amma mari un kewo na biye madam wala biye handi buru ro mangere de yagi ve gan tabuki te badi no ko kumbo wala mi tati illam yakun ibnu ni ada ko dinki man dinki o kalo dinki o palaso de ban ni ada ko dinki o tije ni am mbelo la bala palaso de ba tije ko nim ba bije bu fendeje fa en kan ibnu silan nim fure fa da din kilin wala babu dinki kilin ko ibnatu ayin de muskilin o si la sabalam do kewo fula da muso kilin da e ga ni hadi fa mithlu hadhul unsa yani musfulani wala li zakari wadi kilin ala tala wanya man la kana fa ambe luwati lo trembe ko mo be kanyen ni o fo de bulo pakila kewo ko na fo en mono mithlu hadhul unsa li zakari muso wala ni o le ra e ko di kilin wa kadhalika bon nyama fi kasratil banina dinki wala siyado wal banati adin de muso ke la fa man kuma do fa adamu to wal janbe duna ko ashartolu anala mawani wal ko min ka kuma ndia ana ashartolu manti wa qillatihim an yaldoyal wando nimbo bunda fa da fonji da folo wa qillatihim an yaldoyal dinki wal siyado e doyato e ka lati misla haduru unsan didaka yarithuna jami' al mali ibna fulo be ke dala kadhalika min tala nyama afulo be ke dala tanende ke fulani ke musfulani o ke kilin musfulani o ke kilin aw ma walla be fe ke dala tanende fadala min to minhu nafulo do ba'da man moko masharikahum min yakafunyoya min ahli siyami ni dunjol ni dinge dole biye ko mi ba ma biye wani o bondi je masalan walla ifamanya afana fama biye wani o buje walla ba ma biye wani o wondi je woni diol de mi yakafunyoya no bodi je ko la to min teje e le mina wata nyotema misl hadul unsen le dakal wol ko amange ko mo dole fana biye mon ni o biye de min ahli siyami ni dunga jumal ni hanide ni famanya min fata te no fama biye woni o biye ite lataro je wo be sudu soltal no ba ma biye abama fana biye ite lataro je wo sudu soltal ni ado ko ba ma biye ite lataro je gama wo be sumunol tal ni wala tal wol be biye ni wol be yol ni be ni o dila no bo je ko la min to je mina wol talal misal hadul unsayn le daka wabun ibni baadi wol dati je de wol da wa manke wol mo sanni dum gel di wol nyalade baadi mo fende bulle ni mu fure baadi ni ay di mo sotat ibadi mo di mo sotat din kewo han buru do mante e bulala kewto na di muso dam manato wala di muso dam manato wodu mo le safa ko ha na di muso kilana to ni wala ni fota ni foto to min to je nte bota tasibol ndel baadi mo na do ga di muso fulal soto ni wala sul seno tate sul su kilo min to je ndel bota tasibol ga badin ki wala hani killing na war so budu tal bulal baadi mo na fuloto ala la kilo tude wabunil ibni dinkyo kali abuni akamale dinkyo be nyamin na fi adamihi dinkyo la foya da kumo shengan ko reket fima feŋoto yaris aka min keda dinkio ka min kedano adin ko kedal wo yahajib anaka min balino dinkio ka momo balino dinkio fana ko balino ba dinkio sembo mam min balino adin fana do balino la dinkio sembo ma ba ma balino bira fa ma fa da ma ba ma bira ba ma balino ma fa ma balino wala nimma maru fana biye wota la mama muso balino la de bara dinkio ya tun la ko atudun afaniulma afama kedano wala mamaru nyim fana na butaroje wo batun ko abawa faninda mama kedano wo mirasul binti dimuso sha dimuso fananta wo mirasul binti dio fula nyom wala mbula nyom na dawdo ko inshallah wala ben sawabu wala man al-musulman tabon al famun din wa famun nyimala ya rabbi la famun din wa famun nyimala Allah beso sunna min wala musulman tabon musul kunna dialna wa dhalika lillahi bi azizin inna dhalika la yasir Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam